Hello students, today we have to see the topic that is neural tissue. Neural tissue consists of two types of cells. First one is neurons and the other is neuroglia or neuroglial cells. In 11th standard, we have studied the nervous tissue in tissue chapter, where we have seen the structure of neuron. So let us see first what is mean by neuron. Neuron, it is nothing but the structural and functional unit of nervous system. And we know that neurons, according to the structure, they are having three types. That is unipolar neuron, bipolar neuron, and multipolar neuron. And according to the function, neuron, which is having the two types, that is sensory neuron and motor neuron. Sensory neuron, we have seen that it brings the message or it brings the impulse from all the sensory organs towards the brain. And motor neuron, which gives the impulse from the brain towards the sensory organs. So let us see here the multipolar neuron. See the figure of multipolar neuron. We know that multipolar neuron has three parts: the cyton or the cell body, then the dendron, and the next one is, which is elongated structure known as axon. Then come to the point that is synapse. What is mean by synapse? It is the interconnection between the two neurons. See here in figure, synapse. This synapse, it may be axon to dendron. See in figure, that is axon to dendron. It may be axon to axon or dendron to dendron. In 11th standard, we have studied that the cyton or cell body which is having the nucleus, and surrounding the nucleus there is cytoplasm in which the Nissl granules are present. And along with this, the elongated axon, which is having the nodes of Ranvier. And this axon, it is covered by only neurilemma in non-medulated nerve fibers. In 11th standard, we have studied the two type of nerve fibers. That is, when the axon, it is covered by only neurilemma, then it is known as non-medulated nerve fiber, where the medullary sheath is absent. While when the axon, it is covered by medullary sheath and the neurilemma, then it is known as medulated nerve fiber. Now, the other one is neuroglial cells.
So what is meant by neuroglial cells? These are supporting cells of central nervous system and peripheral nervous system. In higher animals, there are highly developed nervous systems, that is central nervous system, which includes brain and spinal cord, and the peripheral nervous system, which is having a network of nerves. So these neuroglial cells are supporting cells. They are greater in number than neurons. Here in this chart, we have to see the location, the cell type, and the functions. So we have to see here in the central nervous system, which neuroglial cell or which type of neuroglial cells they are present. So first of all, oligodendrocytes. See the figure here. Oligodendrocytes, their location is in central nervous system, and the function is these cells, they are having few branches, and mainly they are forming the myelin sheath around the central axon, which forms the white matter of central nervous system. Myelin sheath, it is a type of insulating sheath which is made up of protein and fatty substances, and it allows the quick transmission of electrical impulses. Then the second one is microglia, or it is also known as brain macrophages, which is located in the central nervous system. These microglia cells, they are small sized cells with few branches, and these cells, they are derived from monocytes. We have studied in 11th standard monocytes, and they act as a macrophages. So whenever there is injury, dead neurons and cell debris in the central nervous system, they mediate immune response in the central nervous system. जेव्हा आपल्याला कुठे जखम होत असते, तेव्हा या ठिकाणी ह्या मॅक्रोफेजेस ह्या काम करत असतात. आपल्या शरीरातील इम्यून सिस्टीम स्ट्रॉंग करत असतात. Then astrocytes, they are also present in the central nervous system. These astrocytes are, see in figure, these astrocytes, they are star shaped. And the most abundant glial cells of central nervous system. या जास्त प्रमाणात असतात central nervous system मध्ये. They have varied role in the brain. आता त्याचं फंक्शन काय काय आहे, तर secretion and absorption of neural transmitters and maintenance of blood-brain barrier. It also regulates the transmission of electrical impulse with the brain. Then ependymal cells. See the figure. We have studied in 11th standard the squamous epithelium or the columnar epithelium in epithelial tissue structure. So it looks like a squamous or columnar epithelial tissue structure, often ciliated epithelial cells lining in the ventricles of brain or brain cavities and the central canal of spinal cord.
Central nervous system is made up of brain and spinal cord. And these are mainly responsible for production and probably also for the circulation of cerebrospinal fluid in brain, ventricles and central canal. Cerebrospinal fluid, which is functioning like a lubricant in the brain. It is a protective fluid. Then in peripheral nervous system, the Schwann cells, they are present. These Schwann cells, these are the most abundant glial cells of peripheral nervous system. They produce myelin sheath around the medulated nerve fiber of peripheral nervous system. Myelin sheath तयार करतात त्या. Protective layer. Then come to the satellite cells. They are also present in the peripheral nervous system. And what is the role of this system? These cells, they support the functions of neuron. They are supportive cells which helps in the function of neuron. Then let us see what is meant by synapse. It is a junction between two nerve cells with a minute gap in between them, which allow the transmission of impulse by a neurotransmitter bridge. We have to see the properties of nerve fibers. हे जे nerve fibers आहेत, जे stimulus receive करत असतात आणि stimulus receive केल्यानंतर हा stimulus एका नर्व सेल पासून पुढच्या नर्व सेल कडे कशा पद्धतीने ट्रान्सपोर्ट होतो किंवा कशा पद्धतीने ट्रान्सफर होत असतो, तिथे जे सायनॅप्स फॉर्मेशन होतं त्यापासून हा स्टिम्युलस पुढे कसं कंटिन्यू होत असतो ते आपल्याला बघायचं. First of all, we have to see the properties of nerve fiber. How they play the role for the synapse. First one is excitability or irritability. The nerve fiber, on account of presence of a polarized membrane, they have the ability to perceive the stimulus and enter into a state of activity. म्हणजे थोडक्यात काय की जेव्हा हा नर्व फायबर या पोलराइज्ड मेम्ब्रेनच्या मदतीने स्टिम्युलस रिसीव करत असतो आणि नंतर ऍक्टिव्ह होत असतो पुढचं ऍक्शन घेण्यासाठी. That is the condition known as excitability. And the next one is conductivity. It is the ability to transmit the excitation. Means when the nerve fiber, it get excited, then it continues to transmit to forward. The third one is stimulus. It is a detectable physical, chemical and electrical change in the external or an internal environment which brings about the excitation in a nerve, muscle, organ or organism. In order to be effective, the stimulus must have a minimum intensity called threshold stimulus. बघा आता
आपल्या बॉडीमध्ये कधी इंटरनल चेंजेस होत असतात किंवा बाहेरच्या वातावरणामध्ये बदल झाला तेव्हा पण आपल्या बॉडीमध्ये चेंजेस आपण करत असतो. हा चेंज केव्हा होत असतो की जेव्हा आपण स्टिम्युलस रिसीव्ह करत असतो, मग तो एक्सटर्नली असेल किंवा इंटरनली असेल. वेन वी आर हंग्री, जेव्हा आपल्याला भूक लागते तेव्हा आपल्याला इंटरनली असं वाटतं की नाही आपल्याला भूक लागलेली, हा स्टिम्युलस रिसीव्ह होत असतो इंटरनली. And when there is external environment, if there are changes in the external environment, then also we get stimulus, which is known as threshold stimulus. Then next, summation effect. A single stimulus will have no effect, but if many such a weak stimulus they are given in quick succession, they may produce an impulse due to addition or summation of stimuli. बऱ्याच वेळा असं होत असतं की स्टिम्युलस हा जर वीक असेल तो तेवढ्या फास्ट ऍक्शन होत नाही, पण हे छोटे छोटे जेव्हा स्टिम्युलस क्विक रिसीव्ह होत असतात तेव्हा ते पुढे इम्पल्स प्रोड्यूस करत असतात. जेवढा जास्त स्टिम्युलस रिसीव्ह होत असतो तेवढा इम्पल्स पुढे ट्रान्समिट होत असतो. Then next, all or none law. The nerve will either conduct the impulse along its entire length or will not at all conduct the impulse, as in case of weak stimulus. बऱ्याचदा काय होत असतं, जेव्हा ॲनिमलला किंवा ऑर्गॅनिझमला स्टिम्युलस हा जर स्ट्रॉंगली रिसीव्ह झाला तर पुढे इम्पल्स फास्ट ट्रान्समिट होत असतो. But when there is a weak stimulus, then the nerve, it will conduct the impulse along the entire length or it will not conduct the impulse. अशा दोन्ही गोष्टी होऊ शकतात त्याच्यात. Then next, refractory period. It is the time interval during which a nerve fails to respond to a second stimulus, however strong it is. बघा, स्टिम्युलस हे कंटिन्युअस चालू असतात ट्रान्समिट होणं, परंतु जेव्हा एखादा नर्व फर्स्ट स्टिम्युलस रिसीव्ह केल्यानंतर सेकंड स्टिम्युलस रिसीव्ह करत नाही, तो कितीही स्ट्रॉंग असला, तेव्हा तो जो पिरियड असतो की जेव्हा तो सेकंड स्टिम्युलस रिसीव्ह करत नाही, then this period it is known as refractory period. Then next, synaptic delay. The impulse requires about 0.3 or 0.5 milliseconds to cross the synapse. It requires some time, and this time is required for release of neurotransmitters from the axon terminal and excitation in the dendron of the next neuron. जेव्हा सायनॅप्स फॉर्म होत असतं तेव्हा हे न्यूरोट्रान्समीटर्स रिलीज होण्यासाठी पण काही अवधी लागत असतो. So this time required for the relay or for the release of this neurotransmitter, which is known as synaptic delay. The next one is synaptic fatigue. The transmission of nerve impulse across the synapse halts temporarily due to exhaustion of its neurotransmitter. काही वेळा काय होत असतं, हा इम्पल्स जेव्हा ट्रान्समिट होत असतो अक्रॉस द सायनॅप्स, तेव्हा तो त्या ठिकाणी काही वेळ पॉज घेत असतो, हॉल्ट करत असतो टेम्पररीली.
त्या न्यूरोट्रान्समिटर्सच्या एक्झॉशन मुळे. And this condition, it is known as synaptic fatigue. Now let us see the velocity of nerve fiber. The rate of transmission of impulse is higher in long and thick nerves. Nerves जेवढ्या लांब असतात आणि जेवढ्या thick असतात तेवढा त्यांचा रेट ऑफ ट्रान्समिशन आहे इम्पल्सचा तो जास्त फास्ट असतो, जास्त हायर असतो. Similarly, it is faster in medullated nerve fibers. ज्या nerve fibers मध्ये medullary sheath आहे ते nerve fibers fastly impulse conduct करत असतात. As the impulse has to jump from one nodes of Ranvier to the next. आपण पाहिलं मल्टीपोलार न्यूरॉन मध्ये ज्यामध्ये खाचा आहेत ज्यांना आपण म्हणतो नोड्स ऑफ रॅनवियर, which are useful for impulse transmission. At the synapse where the neurons communicate with one another, the neuron carrying an impulse to the synapse is the presynaptic neuron. फिगर मध्ये बघू शकतो आपण. Presynaptic neuron. The neuron carrying an impulse to the synapse is the presynaptic neuron. The neuron receiving the input at the synapse is the postsynaptic neuron. खालच्या बाजूला बघा, postsynaptic neuron जेव्हा impulse हा रिसीव्ह झालेला असतो. The neuron receiving input at the synapse is the postsynaptic neuron, or it is also known as generator region. It may be gland or muscle. बघा बॉडी मध्ये एखादा स्टिम्युलस रिसीव्ह होत असतो आणि रिसीव्ह झाल्यानंतर तो इम्पल्स जर एखाद्या ग्लँडला ट्रान्समिट करायचं असेल, फॉर एक्झाम्पल थायरॉइड ग्लँड असेल, एंडोक्राइन ग्लँड किंवा गॅस्ट्रिक ग्लँड असेल, जेव्हा आपल्याला भूक लागते तेव्हा गॅस्ट्रिक ग्लँडचं सिक्रिशन किंवा हे फास्ट होत असतं, ऍसिडिक मीडिया आपल्या बॉडीमध्ये तयार होत असतं. मग हे ग्लँड्सचं सिक्रिशन जेव्हा सुरू होतं हे इम्पल्स रिसीव्ह झाल्यानंतर सुरू होत असतं. A synaptic cleft or a small intercellular space lies in between two cells having the width about 20 to 30 mm between them. Synaptic cleft आहे पाहिजे. The process by which the impulse from the presynaptic neuron is conducted to the postsynaptic neuron or the cell is called synaptic transmission. जे आपण या फिगर मध्ये बघतोय की कशा पद्धतीने या नर्व फायबर्सच्या वेगवेगळ्या प्रॉपर्टीजच्या मदतीने सायनॅप्टिक ट्रान्समिशन कसं होत असतं, नर्व्सच्या कुठल्या कुठल्या प्रॉपर्टीज आहेत ते पण आपण या ठिकाणी बघितलं. It is a one-way process carried out by the neurotransmission. Now, let us see the types of synapse. Synapse हे दोन प्रकारचे असतात, electrical synapse and chemical synapse. So first of all, let us see the electrical synapse. In this type, the gap between the neighboring neurons is very narrow. The synapse between such a close neuron is mechanical. The electric conductive link is formed between the pre and postsynaptic neuron. या ठिकाणी इलेक्ट्रिकल
कंडक्टिंग लिंक आहे बघा, केमिकल नाहीये, आणि म्हणून त्याला आपण इलेक्ट्रिकल सायनॅप्स म्हणतो. At the gap junction, there is a distance between the two cells. Transmission across the gap is faster, but it depends on the connections located at the gap junction between the two neurons. Electrical synapses, they are found in those places of the body requiring fastest response, as in the defense reflexes. They are bidirectional or unidirectional. इलेक्ट्रिकल सायनॅप्स अशा ठिकाणी जास्त आढळतात की जिथे आपल्याला इम्पल्स जो आहे किंवा फास्टेस्ट रिस्पॉन्स ज्या ठिकाणी हवा आहे, अशा ठिकाणी इलेक्ट्रिकल सायनॅप्स जो आहे हा आढळत असतो. Then the next one is chemical synapse. These are the specialized junctions through which the cell of the neural system send the chemical signals to the other neuron, such as gland or muscles. A chemical synapse between a motor neuron and a muscle cell is called a neuromuscular junction. There are three components of a typical chemical synapse. First one is the presynaptic terminal. The second one is synaptic membrane of the postsynaptic cell. It may be gland or muscle or neuron. And the third one is the postsynaptic neuron. The impulse travels along the axon of the presynaptic neuron to the axonic terminal. Most presynaptic neurons or axons have several synaptic knobs. Figure मध्ये बघा. At their ends or terminals, and these knobs, they are having the array of membranous sacs called as synaptic vesicles. In figure, let us see the synaptic vesicles. This contains the neurotransmitter molecules. When an impulse reaches a synaptic knob, the voltage sensitive calcium channels open and the calcium diffuses inwards from the extracellular fluid. इथे दिसतात पहा calcium channels या ठिकाणी. The increased calcium concentration inside the cell, जर पेशीमध्ये कॅल्शियमचं कॉन्सन्ट्रेशन जास्त झालं तर it initiates a series of events that fuses the synaptic vesicles. या synaptic vesicles fuse होत असतात त्याच्यामध्ये with the cell membrane of presynaptic neuron, and here they release their neurotransmitter by the process known as exocytosis. आता हे exocytosis म्हणजे काय? It is the content of a cell vacuole which are released to exterior. जेव्हा सेल व्हॅक्युअल मधलं जे कंटेंट आहे ते बाहेरच्या बाजूला रिलीज होत असतं, या प्रोसेसला काय म्हणतात? एक्झोसायटोसिस. Once the neurotransmitter binds to the receptors of the postsynaptic cell, the action is either excitatory
और इनहिबिटरी. एक तर ते एक्सायटेशन असतं किंवा इनहिबिटरी म्हणजे सप्रेस होणारं असतं. मीन्स टर्निंग अ प्रोसेस ऑन, ती प्रोसेस ऑन होत असेल तर त्याला म्हणतात एक्सायटेशन, आणि जर ती प्रोसेस स्टॉप होत असेल तर त्याला म्हणतात इनहिबिटरी ऍक्शन. This is dependent on the nature of the neurotransmitter involved. आपल्या बॉडीमध्ये जे न्यूरोट्रान्समीटर्स आहेत ते आपल्याला काही न्यूरोट्रान्समीटर्स हे एक्साइट करत असतात आणि काही न्यूरोट्रान्समीटर्स हे इनहिबिट करत असतात, ऍक्टिव्हिटी सप्रेस करत असतात. Once the impulse has been transferred across the synapse, the enzyme like cholinesterase destroys the neurotransmitter and the synapse is ready to receive a new impulse. बघा, ही इम्पल्स ट्रान्समिटन्स जी आहे ही प्रोसेस ही कंटिन्युअस असते. पण एकदा का इम्पल्स जो आहे हा ट्रान्सफर झाला अक्रॉस द सायनॅप्स, त्याच्यानंतर एन्झाईम जो असतो कोलिनेस्टरेज हा डिस्ट्रॉय होत असतो. इट डिस्ट्रॉयज द न्यूरोट्रान्समीटर अँड द सायनॅप्स इज रेडी टू रिसीव द न्यू इम्पल्स. म्हणजे एक इम्पल्स कंडक्शनची प्रोसेस पूर्ण झाली की ती लगेच तो न्यूरोट्रान्समीटर डिस्ट्रॉय करत असतं आणि परत पुढचा इम्पल्स रिसीव करण्यासाठी रेडी होत असतं. सो दिस इज द प्रोसेस ऑफ synapse formation or synaptic transmission. How we receive the stimulus हे बघितलं आपण with the help of nervous tissue, ज्याच्यामध्ये न्यूरॉन्स आहेत, न्यूरोग्लियल सेल्स आहेत, नर्व फायबर्स आहेत. या सगळ्यांच्या मदतीने स्टिम्युलस कसं रिसीव्ह होतो, त्याचं इम्पल्स मध्ये ट्रान्समिशन कसं होत असतं, सायनॅप्स कसं फॉर्म होत असतो आणि सायनॅप्टिक ट्रान्समिशन कसं होत असतं, आणि सायनॅप्टिक ट्रान्समिशन झाल्यानंतर त्या त्या ऍक्टिव्हिटीनुसार ती ग्लँड असेल तर त्याचं सिक्रिशन कसं होत असतं, तो ऑर्गन असेल तर त्याचं फंक्शन कसं सुरू होत असतं इम्पल्स रिसीव्ह झाल्यानंतर, हे आपण या प्रोसेसमध्ये बघितलंय. काही ट्रान्समिटर्स असे आहेत की ज्याच्यामुळे ते ऍक्टिव्हिटी सप्रेस करत असतात एखाद्या ऑर्गनची किंवा एखाद्या ग्लँडचं सिक्रिशन त्यांना कमी करायचं असतं. तर हे सुद्धा या सायनॅप्टिक ट्रान्समिशनच्या थ्रू ही प्रोसेस कंप्लीट होत असते. So see you in the next lecture. Thank you.